Arbediad capten eto. Ydy am fynd i hun. Ydy mae o! A dyna chi ymdrech sy'n perthyn i gêm gwbl wahanol. Ymdrech o'r ergêm. Wel, sôn am ergyd gan Macridi y capten. A beth am Arbediad yna gan hogyn bach 16 oed. Young y cyffyrddiad lleiaf, endiad gan Clark o Arbediad rhagorol arall gan Luc Rees yn y gol i'r Barri. Matty Jones, yr eilydd, ar geic rydd i gyfod i wiriad. Tosgi allan a George Hughes o Arbediad o'r safon uchau un gan Webb. Yr ergyd gan George Hughes, mi gyfod i wiriad o ddi ar un o amddiffynwyr Caernarfon.